پیکر بلا بر زمانه بد گلسه دیشسه زمان حکمینی ایتیرمز ایرجا القرآن علی المرتضا او شاهدان صورت المستقیم دنیا بیر تماشا سرتی سبتن مؤمنلر حسدر اونون حکمتن او نفسوستا نقش صورتن شکر جناب burada ayrılıktır halaldan haram. Mətləbin istəyən olmaz bədqman. Əşməhl əmdiya 12 imam cəmil şühədarət. Dört biri peyqəmbər, Hızırla İlyas. Matəm içindədir yaxşı qulaq az. Göydə İsa İdris saxladır yalçı. Peygamberler Kerbala'da Adem'den Adem'e cennetten gelen o üç ay mühür, esar, yarfan yok sütüne day dünya mucizesin ince mucizesi evvela ahirin az günah boynundan bu elle dürrü Kıyamet gününde seninle birdir. Kabe'nin kösemi zemzemin sırrını hikmini açar. Mənada büyüktür hikmet kaderin. Herkesi başlar Allah-ı Kerim. Yetmişli sevab Hacc-ı Ekber. Şefası sevab-ı Kerbela. Burada mesken salvadan kadar. İstesen lollandan al derde deva Bir yanda peygamber bir yanda zehra Kerem sahipleri Hay Allah Sözlerin hem de kimetin Meşhede Hüseyin'den iste kıymetin Senin de şerefin, canın, şöhretin Ümürdün kenarın